Covid ana bai jet mu jat ai Laiza Muklung lawk jahku, Munglai Hkyep mare kaw October 19 ya shani kaw nna hpang nhtawm, lockdown tara jahkrat da ai lam nga ai. Lockdown ten Munglai Hkyep de hkawm sa hkawm wa kadai n galaw na matu hte, ra ahkyak lai hkawm sa ra ai ni mung mare lawk kata de shang hkawm ai lam kadai n galaw na matu, Ginjaw Covid-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na ndau tawn da ai re. Laiza ginra kata October 19 ya shani Covid ana jet mu nna sikawn lajang hkam la nga ai masha marai 121 nga ai, hkamja lam masam maram hkam la nga ai masha marai 123 nga ai re. Sinpraw ginwang ginjaw kata Covid-19 ana makawp ninghkap si htu ai masha 14 jan nga sai rai nna, du wa na bat kaw nna mung, ana makawp ninghkap si garai n htu shi ai ni hpe bai htu ya na matu shajin nga ai re. Nhkawng Ba hpyen yen dabang kaw Covid ana bai jet mu ai masha marai 10 bai jat ai lam nga ai majaw, ya ten Sinpraw ginwang kata Covid ana jet mu nna sikawn lajang hkam la nga ai masha marai 296 nga ai re. KIO Hkawng ginra kata October 19 ya shani Covid ana jet mu nna sikawn lajang hkam la nga ai masha ni, Uru ginwang ginjaw kaw marai 75, Sinna ginwang ginjaw kata marai 10, Dingda ginwang ginjaw kata marai 57, Sinna Dingda ginwang ginjaw kata marai 41, hkamja lam masam maram hkam la nga ai masha marai kru, Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw kata hkamja lam masam maram hkam la nga ai masha marai 13, Sadung ginwang kata hkamja lam masam maram hkam la nga ai masha marai 41 nga ai lam, Ginjaw Covid-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw ndau da ai kaw na chye lu ai.